Ini kami ABB ya. Kami tak takut lagi nak nembak kau, muka-muka. Kami tak takut lagi nak nembak kau. Mungkin lah, kalau pantau ni, budak meli pasti makan kita lah, itu bae. Men kau dak galak diambil, dak kami ambil. Men kau dak galak ambil. Yelah, dak budak makan, budak beli kau, makan juga, yelah. Oh. Ayo, Pak RT, dampingi Pak RT ya. Iya. Oh, rumah kosong ini. Memancing yang ini nah. Yang mano? Ambek, ambek, Ri, ambek, Ri, ambek, ambek, Ri. Ambek, Ri. Buang bae ayo. Ha, ayo, buang. Ayo tumpah ke bae. Ha, ambek kalu. Ado pirek dak sini? Nah. Hah? Sudah, ambek klip. Klip tu, ambek klip, klip lah, klip lah. Ah, Pak RT begelimpangan Pak RT sini, klip bening. Pegang, pegang oleh kau, pegang dewek. Nah, kau lain tu ambek ya. Ha. Pancian klip bening tiga dengan bong yang kau pegang tu ya. Kami cuma bawa 16 paket sabu dalam kotak ijo tadi, Bu. Satu buah HP, HP dio ini dengan duit sejuta dalam kantong dio tadi, dengan bong yang kami temu situ tadi, korek, klip bening. Nah, selain dari sini, Bu, ceklah dulu. Apabila ado barang hilang apo, cek dulu sebelum kami balik, Bu. Takutnyo ado ngilang. Emas tu. Iyo, takutnyo emas. TV. Kipas angin. Ceklah dulu, Bu. Ceklah dulu, Bu, sebelum kami pergi. Yo, jangan kayak. Hah? Ado dak barang Ibu yang hilang sebelum kami pergi? Dak katek lagi, Dek. Aku nak ado keteruan lagi, nak ngeruan ni. Mana aku demam ni. Cuma dak katek emas-emas barang berharga lain tu. Nah, Ibu lihat dewek ya, aku yang tadi ya. Itulah, Bu. Oke. Baik, Bu. Kami Jangan lupa subscribe, share, komen, dan like ya.